Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg viv ncaus nyab nus sawv daws na. Ntawm no kuv Nas Lis yuav los hais ib txoj neej neeg tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj rau nej sawv daws tau mloog na. Tso plhuav rau saum huab cua no rau nej txhua leej txhua tus mloog. Txoj neej neeg ntawm no hais txog puag thaum ub muaj ob viv ncaus, nkawd kuj yog tij yug kwv yug. Thaum nkawd tseem yog ntxhais, me nyuam ntxhais nyob ua ke noj ua ke loj hlob ua ke, nkawd thiaj li loj hlob los tiav me nyuam hluas nkauj nce ncua. Thaum lub sij hawm no nkawd ua ke tawm rooj mus rau qhov txhia qhov chaw, muaj tshav pob rau qhov twg los nkawd yeej mus ua ke, mus kev lom zem ua ke. Yog li thaum ib xyoos ntawd noj peb caug nkawd tawm rooj tuaj mus, thiaj tuaj mus ntsib tau Tub Tooj thiab Tub Vaj nkawd yog ob kwv tij. Tub Vaj yog tus kwv, ho Tub Tooj yog tus tij laug. Tiam sis nkawd tuaj mus ntsib ob viv ncaus no mas tus niam hluas hu ua Nkauj Nas, tus niam laus hu ua Nkauj Kab. Thaum Nkauj Nas thiab Nkauj Kab nkawd tawm rooj tuaj mus ntsib Tub Tooj thiab nws tus kwv tij no, Tub Tooj txawm nyiam nyiam Nkauj Nas lauj, ho Tub Vaj nyiam nyiam Nkauj Kab. Thaum no Nkauj Nas thiab Nkauj Kab nkawd yog ob viv ncaus ua ke nrwb nraim rau ub rau no thiab tseem tsis yog niam txiv yug ib plab los nkawd yog tij yug kwv yug ces loj hlob ua ke ces sib sib raug zoo. Yog li Tub Tooj thiaj li hais rau Nkauj Nas hais tias, Nkauj Nas, kuv tuaj pom koj li no kuv nyiam nyiam koj heev li. Nkauj Nas nws nyuam qhuav loj hlob los tiav ib tug me nyuam hluas nkauj zoo nkauj kawg, thiab nws yog nws niam thiab nws txiv tus ntxhais thib ob. Nws tus niam laus twb mus muaj cuab yig lawm. Thaum no Nkauj Nas yog ib tug ntxhais uas mloog lus thiab txawm tias nws niam thiab nws txiv yuav txib nws tej yam dab tsi los nws yeej ua kom tau kom tiav tag, nws yuav mus qhov twg nws mam li mus. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd hlub hlub nws thiab nws yeej muaj viv muaj ncaus, muaj nus muaj nyab muaj nus tib si. Yog li Nkauj Nas nws niam thiab nws txiv nkawd txib kom nws ua tej yam uas nkawd xav kom nws ua los nws yeej ua tau tiav log. Nws yog ib tug ntxhais uas muaj muaj peev xwm thiab nws xav hais tias nws yuav ua dab tsi lawm ces nws yeej ua tau. Nws niam nws txiv xaj kom nws mus pab nws niam nws txiv ua dab tsi los nws yeej ua tau tag nrho. Ces nws yog ib tug ntxhais zoo li no. Thaum nws tuaj mus ntsib Tub Tooj, Tub Tooj yog ib tug neeg uas hais lus zoo zoo thiab Tub Tooj thiaj li hais tias, Nkauj Nas, kuv nyiam nyiam koj li lawm ces koj ua kuv tus phooj ywg xwb es koj tsis txhob mus tham hluas nraug ntxiv lawm na. Nkauj Nas thiaj hais rau Tub Tooj hais tias, Kuv tsis paub, kuv tseem yuav xaiv kom tau ib tug uas ntxim ntxim siab, tab sis kuv nyuam qhuav loj hlob los tiav hluas nkauj li no ces kuv tsis paub hais tias yuav xaiv tus zoo li cas. Tab sis ces kuv mam li ua koj tus phooj ywg los tau los mas Tub Tooj. Tub Tooj thiaj li ua phooj ywg nrog Nkauj Nas. Ces thaum lub sij hawm uas nkawd ua phooj ywg los tau ib ntus, muaj ib zaug lawv tawm rooj tuaj mus quas paj quas nruas ua si, tuaj mus sib ntsib. Yog li Nkauj Nas thiab Nkauj Kab thiab lawv cov viv ncaus tuaj mus, ces Tub Tooj thiaj li hais rau Nkauj Nas hais tias, Koj txhob rawm nrog lawv mus es nrog kuv nyob ntawm no nrog koj tham ob peb los tso Nkauj Nas. Nkauj Nas thiaj hais tias, Tub Tooj, koj yuav tham dab tsi na? Kuv yuav nrog niam laus nkawd mus nyob tsam ib pliag lawv mus txog hauv ces kuv ho tsis mus ces Tsam lawv xav li cas ne, es koj hais tsi ces hais tsuag los. Tub Tooj thiaj li hais rau Nkauj Nam hais tias, Nkauj Nam, kuv hais rau koj hais tias kuv hlub koj lawm, cog lus rau koj hais tias kuv tsuas hlub koj ib leeg xwb, es koj tsis txhob tham leej twg ntxiv lawm na. Tub Tooj thiaj li tsa kiag tes rau saum lub ntuj hais tias, Cog lus hlub koj lawm Nkauj Nam. Yog li thaum lub sij hawm ntawd Nkauj Nam tsis pom qab yuav hais li cas rau Tub Tooj. Nkauj Nam thiaj li hais tias, Koj ua dab tsi li ko na? Kuv yeej ua koj tus phooj ywg mam li sib tham mus saib zoo li cas xwb os, koj tsa tes dab tsi? Thaum ntawd Tub Tooj thiaj li tuav kiag Nkauj Nam sab tes tsa kiag nrog Tub Tooj thiab hais tias, Koj cia li tsa tes nrog kuv hais tias koj hlub kuv lawm thiab. Thaum sib tsa tes li no tag, Nkauj Nam thiaj li xav hais tias, Ab, tej zaum yog li Tub Tooj cog lus, pom xeeb cog lus rau saum lub ntuj thiab daim av uas tus pov thawj pom ces tej zaum yuav hlub kuv tiag tiag li. Thaum no Nkauj Nam thiaj li txiav txim siab ua ib tug hluas nkauj zoo siab zoo zoo rau Tub Tooj, yeej tsis tham ib tug hluas nraug nyob qhov twg li, tham Tub Tooj ib leeg nkaus xwb. Ho Nkauj Kab thiab Tub Vaj nkawd kuj ua ib khub nkauj nraug sib sib hlub kawg thiab. Yog li lawv plaub tug no thiaj los rais los mus ua ib khub nkauj khub nraug sib sib hlub, yeej mus tawm rooj ua ke, mus nquam paj nquam nruas ua ke, mus noj peb caug ua ke, mus qhov twg los sib yaum sawv daws mus ua ke. Tau ob peb lub xyoos ntawd lauj, tham sib tham tau ib xyoos ntau ntawd, ces Tub Vaj txawm muab Nkauj Kab tso tseg lawm. Muaj ib hnub Tub Vaj tawm tuaj mus nquam paj nquam nruas, tuaj mus ntsib rau Nkauj Nag thiab nws ib tug niam laus, tiam sis tsis yog Nkauj Kab lawm. Yog li Tub Vaj thiaj li hais rau Nkauj Nam hais tias, Ub, Nkauj Nam, nej tuaj ntawm ko thiab los? Aw, peb tuaj thiab. Yog li thiaj li hais rau Tub Vaj hais tias, Tub Vaj, es Nkauj Kab neb nyob li cas lawm na? Es cas koj tuaj ntawm ko es koj ho tsis hais nws, nws ho tsis tuaj? Tub Vaj thiaj li hais rau Nkauj Nam hais tias, Ub, Nkauj Kab wb twb sib tso ntev lawm os. Nkauj Nam tias, Ua, es thaum twg neb sib tso cas ho tsis paub li na? Twb tso ntev lawm, kuv twb muaj hluas nkauj tshiab os. Ub, thaum no Nkauj Nam thiaj li xav hais tias ntshe lam hais xwb, thiaj li nug rau nws tus niam laus Nkauj Kab hais tias, Niam laus Nkauj Kab, ua cas kuv ntsib Tub Vaj es Tub Vaj hais tias neb twb sib tso lawm ntev no es dag los tiag na? Ces Nkauj Kab thiaj li hais tias, Yog los mas, tau ib ntus no es nws yeej tsis tuaj saib kuv li lawm a. Tej zaum ntshe nws twb tsis nyiam kuv ces ntshe nws muab kuv tso lawm, nws muaj hluas nkauj tshiab lawm os. Nkauj Nam thiaj li hais tias, Ua, ua cas twb xav hais tias neb sib hlub li ko es yuav sib hlub mus kom ntev ntev, yuav sib sau ua lub neej es kom zoo zoo rau hauv lub ntiaj teb no no es nws twb muab koj tso los? Yog, tej zaum nws muab kuv tso lawm, nws twb tsis tuaj saib kuv kiag li lawm es kuv yeej tsis paub nws li lawm. Yog li Nkauj Nam thiaj li hais tias, Xij peem los mas, lawv tsis hlub yus lawm los tsis ua cas. Ces tham peb los li ntawd tag, ho Tub Tooj thiab Nkauj Nam nkawd kuj rais los ua ib khub nkauj nraug sib sib hlub kawg. Twb xav hais tias tiam me neej no nyob hauv lub ntiaj teb no, ces yog tias txawm tias Tub Vaj thiab Nkauj Kab nkawd sib tso lawm los Tub Vaj thiab nkawd tej zaum tsis yog txoj hmoo sib tso lawm los xij peem, ho cia Nkauj Nam thiab Tub Tooj nkawd yuav ua ib khub nkauj nraug kom zoo zoo mus txog thaum kawg, yuav ua ib lub neej zoo ci ntsa iab nyob hauv lub ntiaj teb no. Thaum no Nkauj Nam yeej ua ib tug neeg siab siab zoo, ua ib tug hluas nkauj nyob siab zoo tsis tham ib tug hluas nraug li, tsuas muaj Tub Tooj ib leeg nyob rau hauv Nkauj Nam lub siab xwb. Nyob ntev mus ntev tuaj, Tub Tooj txawm hloov siab mus tham dua ib tug hluas nkauj tshiab lawm lauj. Tub Tooj hais lus phem phem rau Nkauj Nas. Tub Tooj yeej tsis tuaj saib Nkauj Nas li lawm. Tub Tooj yeej tsis xav hais tias muaj Nkauj Nas lawm lauj. Nkauj Nas thiaj li muaj ib hnub Tub Tooj tuaj txog, Nkauj Nas thiaj nug Tub Tooj hais tias yog vim li cas kuv twb nco koj thiab kuv twb xav pom koj es cas koj tsis tuaj saib kuv lawm es yog vim li cas na? Tub Tooj hais rau Nkauj Nas hais tias, o, kuv muaj hauj lwm ntau ntau li os. Kuv muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam thiab hauj lwm ntau ntau li thiaj tsis khoom tuaj ntsib koj lawm xwb. Tab sis qhov no yog Tub Tooj lam dag xwb, nws muaj hluas nkauj tshiab lawm. Thaum no ntev thiab ntev ces Nkauj Nas thiaj paub hais tias Tub Tooj muaj ib tug hluas nkauj tshiab lawm tiag tiag li lauj. Thaum Nkauj Nas paub li ntawd, Nkauj Nas thiaj li hais rau Tub Tooj hais tias yog vim li cas koj twb tsis hlub kuv es cas koj ho tsa tes rau saum lub ntuj hais tias koj yuav hlub kuv, es kom kuv hlub koj ib leeg los txog niaj hnub no es hnub no koj ho muaj hluas nkauj tshiab lawm, koj yuav hais li cas rau kuv na? Tub Tooj thiaj li hais rau Nkauj Nas hais tias, o, tej niag kev tsa tes ko ces lam ua si xwb os, tsis muaj laij os, es koj niam ntseeg luaj na. Thaum no Nkauj Nas thiaj xav tias ua cas hauv lub ntiaj teb no es luag hais tias lub ntuj thiab daim av thiaj yog qhov pov thawj uas tib neeg cog lus muaj tseeb tseeb no, kuv ntseeg li ntawd. Tiam sis yog vim li cas koj ho tias dag xwb no ces xij peem los mas yog koj tsis hlub kuv lawm los tsis ua li cas, es hais zoo nyias mus nyias xwb. Thaum no Tub Tooj thiaj hais rau Nkauj Nas hais tias, ua li los mas, kav tsij mus nrhiav kom tau ib tug los hlub hlub koj, tsis txhob tos kuv lawm na. Nkauj Nas tu tu siab, Nkauj Nas thiaj li hais tias, ua li kiag, yog li koj cov lus es koj cog tsa tes rau saum lub ntuj ces yog dag xwb. Kuv mam li ua ib siab tsis nco koj lawm. Kuv xav hais tias ntshe muaj tseeb thiab tiag tiag no es kuv thiaj li hlub koj ib leeg los txog niaj hnub no. Tab sis hnub no koj yuav kom kuv mus nrhiav tug los hlub kuv no los kuv tsis tau mus nrhiav thiab. Tiam sis yog muaj los kuv mam li txais tos los tau thiab. Yog li ntawd tau ib ntus tom qab, Nkauj Nas thiaj li tawm rooj mus ncig, thiaj li mus ntsib tau ib tug tub kawm ntawv siab siab thiaj ncig tuaj txog tuaj pom Nkauj Nas. Ua cas Nkauj Nas yuav zoo nkauj ua luaj? Tus tub kawm ntawv siab siab no nws thiaj li hais tias, Nkauj Nas, ua cas kuv tuaj nrhiav thoob plaws rau ntawm nej lub zej zog no, txhua txhua yim neeg kuv nrhiav tag, kuv pom koj ib leeg thiaj yog tus es kuv nyiam tshaj plaws. Thaum no tus tub kawm ntawv siab no thiaj li hais tias, Nkauj Nas, koj puas paub hais tias hauv kuv lub neej kuv ua npau suav pom ib tug ntxhais zoo li koj tas li. Thaum kuv twb tsis tau paub thiab pom koj, kuv yeej ua npau suav pom ib tug neeg zoo li koj es tseem muaj koj nyob hauv lub ntiaj teb no tiag tiag li los Nkauj Nas? Yog li Nkauj Nas thiaj teb rau tus tub kawm ntawv siab ntawd hais tias, Puas yog tiag na? Yeej muaj ib tug neeg zoo li kuv nyob hauv lub ntiaj teb no los mas, tab sis kuv twb tsis tau paub koj thiab tsis tau pom dua koj ntev, ces wb ua phooj ywg mus ib ntus tso. Nws thiaj hais rau Nkauj Nas hais tias, Nkauj Nas, kuv pom koj nyob hauv kuv tus npau suav, kuv thiaj li tuaj nrhiav koj. Ces kuv nrhiav tau koj lawm ces kuv yuav hlub koj mus kom txog hnub kawg. Nkauj Nas hais tias, Ob, koj yog ib tug tub kawm ntaub kawm ntawv siab, txuj ci siab es kuv se kawm ntawv qis xwb lauj, mos xom peb xwb lauj. Twb tsis tau kawm ntawv siab li, koj kawm siab tag npaum li ko es koj puas yuav nyiam ib tug neeg kawm ntawv qis li kuv no mas? Yog li tus tub kawm ntawv siab ntawd thiaj li hais rau Nkauj Nas hais tias, Tsis ua li cas li, koj tseem kawm ntawv qis xwb los kuv twb kawm ntawv siab ne. Txhua yam kuv mam li ua tus yug koj xwb. Hais txog tias kev uas thev khem koj thiab kev hlub koj xwb. Tsuav kuv hlub thiab nyiam koj lawm ces tsis nyuaj li os, txawm koj tsis tau kawm ib tug ntawv los kuv yeej hlub koj. Es koj txawm kawm ntawv qis xwb los txhob hais txog tej ko mas, kuv hlub koj lawm ces hlub koj xwb hos. Koj puas paub hais tias hauv kuv lub neej no kuv tas zog npau suav pom koj xwb na? Nkauj Nam thiaj li teb rau nws hais tias, Ua, puas yog na? Es koj pom kuv nyob hauv koj tus npau suav es puas yog kuv tiag tiag mas? Hais tsis yog koj los mas, yog koj es kuv thiaj li txhob txwm tuaj nrhiav kom pom koj ntag. Tab sis tam sim no nrhiav tau tus neeg nyob hauv kuv txoj kev npau suav lawm, ces tej zaum koj yog kuv tus lawm na. Thaum no Nkauj Nam thiaj li xav hais tias, Eb, kav liam os, Tub Tooj twb tsis hlub yus lawm ces puas chawj, tej zaum nws mus nrhiav tau tus hluas nkauj tshiab zoo nkauj, tseem zoo nkauj dua yus thiab tseem ntxim hlub tshaj yus lawm ces nws thiaj ua ib siab mus hlub lawv lawm ces puas chawj. Cia txais tus neeg uas yus nyob hauv nws tus npau suav no es nws thiaj li hlub yus. Thaum no Nkauj Nam thiaj li txiav txim siab ua ib siab mus hlub tus neeg kawm ntawv siab. Nkauj Nam thiab tus tub kawm ntawv siab no nkawd thiaj li los mus ua ib khub phooj ywg, rais los mus ua ib lub neej zoo zoo nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es sib sib hlub, yuav sib hlub mus kom txog hnub kawg. Es zaj neej neeg ces los xaus li no lawm na. Zaj neej neeg hais txog hais tias ob viv ncaus tij yug kwv yug thiab ob tug kwv tij tij yug kwv yug kuj los mus sib paub, tiam sis thaum kawg sib lawb tag, tsis tau sib yuav. Es nyias muaj nyias siab, nyias muaj nyias ntsws, ces thiaj li tsis tau los nyob ua ke. Tab sis tib neeg hauv ntiaj teb no yeej zoo li no. Es hais zaj neej neeg no qhia rau nej txhua leej txhua tus, es txawm tias nej tej khub nkauj nraug sib sib hlub es nej tus hluas nraug ho muab nej tso lawm los ua siab loj na. Zoo li Nkauj Nam thiab Tub Tooj zaj neej neeg ntawm no twb tu siab npaum li cas, tiam sis twb ua ib siab Nkauj Nam twb mus nrhiav tau tus hlub hlub Nkauj Nam lawm. Ces zaj neej neeg los xaus li no tsis paub hais tias Tub Tooj thiab Tub Vaj thiab lawv mus ua lub neej zoo li cas lawm, ho Nkauj Kab ces tseem nyob ua hluas nkauj li qub thiab, tsis paub hais tias tom ntej no seb puas yuav nrhiav tau ib tug hlub hlub na. Es tus viv ncaus no zaj neej neeg ces los xaus li no lawm os. Ua tsaug uas nej sawv daws los koom kuv Nas Lis thiab nawb. Es mloog tas no kom nej tos koob tos hmoov lawm yav tom ntej, es ua lub siab loj ua lub siab zoo. Ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no zoo ib yam li zaj neej neeg no, txawm tias tsis muaj ib tug hlub nej lawm los nyob ua lub siab loj, tej zaum nej hmoov txog yuav muaj ib tug los hlub hlub nej nyob rau tiam no na. Es mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws na, kuv tsoom me phooj ywg zoo.